Croeso i gystadleuaeth dalent Sŵyn y Sêr! Gyda fi, Siôn. A fi, Sian. Dim ond un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth. A heddiw, fe gawn ni wybod pwy fydd yn llenwi'r lle yna. Gawn ni'r cystadleuydd cyntaf os gwelwch yn dda, Bethan Roberts. Croeso, Bethan. Sut wyt ti am gystadlu heddi, Bethan? Dwi'n mynd i ddweud jôcs! Wir? Wyt ti'n deall mai dim ond un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth? Ydw. Wel, dyma dy gyfle mawr di, Bethan. Pam groesodd yr iâr y ffordd? I gyrraedd yr ochr arall! Beth sy'n waeth na dod o hyd i fwydyn yn eich afal? Dod o hyd i hanner mwydyn! Dyna ddigon! Dim mwy, Bethan! Ond dwi ddim wedi gorffen! Dyw'r jôcs 'na ddim yn ddoniol, maen nhw'n hen! Mae gen i rai eraill, plîs! Sori Bethan, hen dro, ond dyna ni. Nesaf! Helo! A phwy wyt ti? Laura ydw i, a dwi'n mynd i ganu i chi. Wel, Laura, un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth, beth wyt ti'n mynd i ganu i ni? Hen wlad fy nhadau. Diddorol. Pob lwc. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Beth sy'n bod? Laura fach, roedd hwnna'n hen llefydd. Dwyt ti ddim yn gallu canu mewn tiwn. Plîs, rho cyfle arall i fi. Sori, mae'n rhy hwyr. Paid â phoeni, dydyn nhw ddim yn gwybod am beth maen nhw'n sôn. Beth wnawn ni, Siôn? Does gen ni neb i lenwi'r lle olaf yn y gystadleuaeth. Doedd y jôcs a'r canu yna ddim yn ddigon da. Dydyn nhw ddim yn haeddu Siôn, dwi wedi cael syniad. Laura a Bethan, dewch nôl os gwelwch yn dda. Beth wyt ti'n gallu canu? Dwi ddim yn siŵr. Efallai? Laura, wyt ti'n gallu dweud jôcs? Ydw. Dwi'n meddwl. Bethan, gei di gyfle i ganu, a Laura, gei di ddweud jôc neu ddau. Chi'n barod? Ddangoswn ni iddyn nhw. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwych! Ydw i'n ennill? Benderfynwn ni ar ôl clywed Laura. Cerddodd dyn mewn i le pizza a gofyn am pizza margherita. Wyt ti moyn e wedi dorri'n chwech darn neu wyth darn? gofynnodd y fenyw tu ôl y cownter. O, chwech, plîs, meddai'r dyn, wna i byth fwyta wyth darn! Da iawn, Laura, doniol iawn. Na, rŷn ni am benderfynu pwy sy'n ennill lle yn y gystadleuaeth. Rydyn ni wedi penderfynu mai'r hyn sydd angen ar y gystadleuaeth yma ydy Laura! Yay! A Bethan! Ah! Roeddech chi mor dda! Rŷn ni wedi penderfynu rhoi cyfle i chi'ch dwy. Diolch yn fawr iawn. Ond Ond dydyn ni ddim am dderbyn. Ond dyma'ch cyfle chi i fod yn enwog. Rydyn ni wedi penderfynu aros yng Nghymru a chystadlu yn Eisteddfod yr Urdd. Beth? Mae